Agus madainn mhath dhuibh. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. Tha mi fhìn agus Bookbug uabhasach sgìth an-diugh. Tha mi a' smaoineachadh gun do dh'ith sinne an dithis againn fada cus cèic Dihaoine nuair a bha am pàrtaidh ann. Dè mar a chòrd am pàrtaidh ribhse? Tha mi an dòchas gun robh sibh a' seinn 's a' dannsa còmhla rinn. Nise, tha sinn a' dol a dhèanamh seisean beagan nas slaodaiche an-diugh le sgeulachdan gu leòr agus 's dòcha òran no dhà. Tha mi an dòchas gu bheil sibh ag èisteachd agus cuideachd cuimhnich gum faod sibh halò a ràdh uair sam bith gus am faigh sinne air halò a ràdh air ais ribhse. Tha mi a' faicinn gu bheil Ivy a-staigh againn an-diugh, madainn mhath Ivy, agus gu bheil Dolly agad cuideachd, agus gur e Annabelle an t-ainm a th' oirre. Uill, tha caraid agamsa agus 's e Annabelle a th' air an nighean as òige aice. Agus tha i dìreach àlainn, agus tha mi cinnteach gu bheil an Dolly agad cuideachd. Nise, mar a bhios sinn a' tòiseachadh seisean Bookbug sam bith, tha sinn a' dol a sheinn còmhla. Tha làn fhios agaibhse mun àm 's dè bhios sinn a' seinn. Tha. Làmhan suas is sìos. Agus bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin aon uair eile, agus gus ar dùsgadh beagan, an dèan sinn beagan nas àirde, ma nì sibh còmhla rium e? Glè mhath, am bi mi gur cluinntinn? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, 's caomh leamsa nuair a bhios sinn a' seinn an òran sin còmhla, oir tha mi cinnteach gum bi mi gur cluinntinn-sa ge bith càit a bheil sibh. Tha mi a' faicinn gu bheil dithis eile air a thighinn a-steach còmhla rinn cuideachd, madainn mhath dha Ellie agus Rory, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Nise, airson a' chiad leabhar a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha seo freagarrach do chlann a tha beagan nas òige, ach ge bith dè an aois a tha thu, tha mi cinnteach gun còrd e ribh. Tha mise a' dol a chur Bookbug sìos, gum bi sinn ag èisteachd gu dlùth. Nise, seo agaibh. Tha Baby ag ràdh gìogairt. Nis, a bheil sibhse air gìogairt a chluich an seo? 'S dòcha gu bheil sibh nas eòlaiche air le facal Beurla, ach bidh sibh a' falach air cùl ur sùilean, agus an uair sin ag ràdh gìogairt! Agus uaireannan, ma tha baby beag bìodach anns an teaghlach agad, bidh iad a' lachanaich 's a' gàireachdainn, agus bidh e a' còrdadh riutha gu mòr. Seo a-nis, seo agaibh, tha Baby ag ràdh gìogairt. Càit an deach am baby? A bheil e fo na sgàilean? Gìogairt! Tha e gus a bhith deiseil an dèidh a chuid cleasachd. Càit an deach am baby? A bheil i air cùl nam blocaichean? 'S dòcha gu bheil. Gìogairt! Tha i siud air a thòir. Beathach beag dìneasar! Càit an deach am baby? A bheil i fon a' chlobhd? Saoil a bheil? Gìogairt! Abair thusa boiseag, mire is cleasachd. Tha am baby a' cluich falach fead le ad mòr dhearg, 's ann aige a tha a' chead. Gìogairt! Gìogairt! Seo na bèibidhean uile, ach tha fhathast aon bhèibidh a dhìth. An uair cò tha sin? 'S tha sgàthan an seo, gìogairt! 'S tusa a th' ann. Nis, 's dòcha gum faic sibh mise anns an sgàthan. Chan eil fhios agam am faic. Bidh seo ag obrachadh fada nas fheàrr ma tha sgàthan agaibhse aig an taigh. 'S faodaidh sibh a bhith a' coimhead air ur fèin agus a bhith a' faicinn dìreach cho brèagha 's a tha sibh. Seo a-nis, siud agaibh gìogairt. Agus tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin eile air a thighinn a-steach còmhla rinn cuideachd. Madainn mhath do Jaya. Halò, Jaya. Tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh. Agus gun do chòrd am pàrtaidh riut air Dihaoine. Nise. An ath leabhar a tha sinn a' dol a leughadh còmhla, seo agaibh Coineanan Còmhla, Suas is Sìos. Nise, 's dòcha gun aithnich sibh dè seòrsa beathach a tha seo. Coineanan Còmhla, Suas is Sìos. 'S chaidh seo a sgrìobhadh le David Merrill. Coinean còmhla suas, coinean còmhla sìos. Coinean còmhla gòrach, coinean còmhla tha greannach. Coinean còmhla robach, coinean còmhla gleansach. Tric, laghach, ach corra uair mosach, seall sin, tha e ag ithe na currain air fad dha fhèin, 's chan eil e a' toirt gin dha charaid. Tha mi an dòchas nach eil sibhse mar sin. Tha mi cinnteach nach eil. Coinean còmhla put. Coinean còmhla slaod. Coinean còmhla traisg. Coinean còmhla plaosg, seall siud. Siud mar a tha mo mhionach fhìn coltach an-dràsta, ach chan e, air sgàth 's gun do dh'ith mi cus. Coinean còmhla buiceil. Coinean còmhla mall. Coinean còmhla èasgaidh. Coinean còmhla iomrall. Càit a bheil e? Bheil sibh ga fhaicinn anns an dealbh seo? Càit a bheil e? Siud e, nach e? Coinean còmhla càirdeil. Is coinean còmhla crosta. Chan eil duine sam bith agaibhse crosta riamh, a bheil? Chan eil mise gu bheil. Fad an latha a' buiceil. 'S e buiceil, 's e sin nuair a bhios tu a' leum suas is sìos mar siud. Is fad na h-oidhche le srann. Siud agaibh a-nis na coineanan còmhla agus na bhios iadsan ris. Seo a-nis. A-nis, airson an ath fhear a tha sinn a' dol a leughadh còmhla, tha sinn a' dol a leughadh mu dheidhinn nighean bheag a tha uabhasach fhèin greannach. A-nis, nuair a bhios sibhse ag èirigh às a' mhadainn, am bi sibhse toilichte, no am bi sibh brònach, no am bi sibh cho greannach 's a ghabhas gu bheil Mam agus Dad no ge bith cò tha a' fuireach còmhla ribh gur dùsgadh aig àm cho mì-nàdarra? Uill, tha sinn a' dol a dhèanamh a-mach mu dheidhinn Latha Mòr na Gleadhraich agus na tha dol air an latha seo. Tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin eile air a thighinn a-steach còmhla rinn cuideachd. Madainn mhath do Callie a' Cat agus do Bria cuideachd. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math air an latha àlainn a tha seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' ghrian a' dol a-muigh greiseag fhathast. Bidh sin math, nach bi? Seo a-nis. A-nis, seo agaibh Latha Mòr na Gleadhraich le Rebecca Patterson. Ò, chan eil i a' coimhead uabhasach toilichte, a bheil? An-dè nuair a dhùisg mi, cò bha a-staigh a' rùrach am measg mo sheudan ach Ùisdean, agus dh'èigh mi, "Gabh a-mach às mo rùm!" Agus sin mar a thòisich Latha Mòr na Gleadhraich dhòmhsa. An uair sin, thàinig mi sìos an staidhre, agus chunnaic mi an taigh ud. Shlig mi ri ràin agus thuirt mi, "Chan ith mise sin." An dèidh mar a thachair leis an ugh uabhasach, cha robh mo bhrògan a' còrdadh rium nas motha. 'S ann a shad mi dhìom iad agus thòisich mi ag èigheach, "Brògan grànda!" Ò, mo chreach, abair droch latha gu bhith aice. 'S ann an uair sin a chaidh sinn dhan a' bhùth, agus thuirt Mamaidh, "Sguir a chur nan caran, Iseabail." Ach cha deigheadh agamsa air stad, agus mu dheireadh thall dh'èigh mi, "Leig a-mach mi!" Thuirt Mamaidh, "Nì thu cluasan aoisean goirt, agus tha mo cheann-sa goirt mar-thà agad." Agus phut Ùisdean mi, agus thuirt e, "Cluas." Feasgar thàinig Màiri agus a bràthair. Bha tì, sùgh agus briosgaidean againn. Ach bhris a' bhriosgaid agamsa! An uair sin, cha deigheadh agam air cluich cheart a dhèanamh, agus chùm mi orm ag ràdh, "Chan fhaod, chan fhaod sibhse a bhith nur bana-phrionnsaichean." Ò, seall a-nis. 'S cinnteach gu bheil triùir bhana-phrionnsa aige, sin ceart gu leòr, ach cha robh. Bha Iseabail airson a bhith na bana-phrionnsa na h-aonar. Ò, mo chreach. Agus 's e a thachair gun do dh'fhalbh Màiri agus a màthair dhachaigh. An dèidh sin, bha mi aig a' chlas dannsa. Thuirt mi, "Tha dannsa fada ro thachaiseach." 'S e dìreach an fhear a bh' aig dannsa aice. Ach bha mi a' glaodhaich cho àrd 's gun do stad tè a' phiàna, agus thuirt an tidsear, "'S dòcha gum b' fheàrr dhutsa suidhe anns a' chòrnair. Nis, an cuala mi duine sam bith a tha a' coimhead an-diugh, am bi sibhse a' dèanamh clasaichean dannsa? Tha mise a' smaoineachadh gum bi." Air an t-slighe dhachaigh, thachair an tè a tha a' fuireach an ath dhoras rinn. Agus thuirt ise gur e Ùisdean an leanabh a b' àlainn a bha i air fhaicinn fad an latha. Agus an uair sin, thuirt i, "Ciamar a tha Iseabail?" Bha mise pìos air dheireadh agus b' fheudar dhomh èigheach, "Tha cas ghoirt agamsa!" Agus thuirt Mamaidh, am b' urrainn dhomh idir mo ghuth a chumail sìos, agus nam b' e mo thoil e gun sguirinn a laighe air a' chabhsair. Nach i a tha mì-mhodhail, a bheag seo. An uair sin, bha àm na suipeil ann. Ach bha na peasairean ud fada ro theth. Agus bha an amar fada ro fhuar. Agus bha mise ro fhliuch, agus bha siud ro dhragh. Seall a-nis, tha e sodal. Bruis fiaclan agus am paste. A-nis, chan eil seo math idir, a bheil? An dèidh sin, roilig mi air feadh an àite, agus thuirt mi, "Cha tèid, cha tèid, cha tèid mi dhan an leabaidh." Agus thuirt Mamaidh, "Tha feum aig cuideigin a dhol innte. An cuala mi sibhse a' dèanamh leithid seo nuair a bhios sibhse a' dèanamh deiseil son a dhol dhan an leabaidh?" Mamaidh 's Dadaidh bochd ma bhios. Ach chùm mise orm a' roiligeadh air an làr, agus an uair sin roilig mi a-steach a rùm Ùisdein agus thuirt mi, "Cha bhi a' dol dhan an leabaidh ach bèibidhean, bèibidhean coltach ri Ùisdean." Agus an uair sin, thòisich meurannaich orm. Ach dìreach, dìreach rud beag, rud beag. An uair sin ràinig mi mo rùm fhìn, agus thuirt Mamaidh, "Cò tha ag iarraidh stòiridh, mar a tha sibhse fhèin an-dràsta?" Agus thuirt mise, "Chan eil duine." Ach thàinig i a-steach co-dhiù, agus shuidh sinn còmhla, agus leughaidh mi stòiridh mhath mu na h-oidhchean agus Ceilg. Mearan. Ò, tha mearanaich a' tòiseachadh. Thòisich mi a' mearanaich aon uair eile, agus thuirt mi air mo shocair, 'S e latha mòr na glaodhaich a bh' againn an-diugh, Mamaidh. Tha mi duilich. Agus thug i pòg dhomh agus thuirt i, Tha fios agam, bidh làithean mar sin againn uile, ach 's dòcha gum bi thu nas dòigheil a-màireach. Agus saoil an robh? Bha! 'S mi a bha! Fad an latha. Seo a-nis, uill, siud agaibhse sgeulachd mu dheidhinn latha mòr na glaodhaich, agus seall a-nis cho sona 's a bha i mu dheireadh air an dàrna latha. Tha mi a' smaoineachadh gum bi sin a' tachairt rinn uile, nach bi? Uaireannan bidh làithean ann agus bidh sinn cho sgìth agus cho greannach 's nach bi sinn airson mòran a dhèanamh, ach làithean eile bidh sinn ag èirigh às a' mhadainn làn spòrs agus bidh latha math dha-rìribh againn fad an latha. Uill, siud agaibh seisean sgeulachd an latha an-diugh, agus tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Nise, cha bhi mise ann beò air madainn Dihaoine, ach tha mi a' dol a dhèanamh clàradh, agus thèid an clàradh a-mach aig an aon àm 's a bhithinn ann air Dihaoine. Bidh e a' dol a-mach aig 10:30, agus ma tha sibh airson 's gun can mi halò ribh airson an uair sin, cuiribh teachdaireachd a-steach thugam an seo, no faighnichibh do Mamaidh no do Dhadaidh innse dhomh gu bheil sibh a' coimhead, agus nì mi mo dhìcheall ur n-ainmean a ràdh anns an t-seisean, ged nach bi mi ann beò. Nise, tha sinn air a thighinn chun an deiridh, agus tha fios agaibh dè tha sin a' ciallachadh. Tha sinn a' dol a sheinn an t-òran mu dheireadh againn. Nise, tha mi cinnteach gu bheil sibh gu math cofhurtail, agus bidh sinn a' seinn còmhla. Tha mi airson a h-uile duine a chluinntinn, fiù 's Calia Cat agus Bria, tha mi airson sibhse a chluinntinn cuideachd. A h-uile duine còmhla. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, math dha-rìribh. Uill, tapadh leibhse mar as àbhaist airson a bhith a-staigh còmhla rium. Tha e an-còmhnaidh a' toirt do thoileachas dhòmhsa a bhith a' faicinn gu bheil sibhse ag èisteachd agus gam choimhead. Nise, tapadh leatsa a-rithist dha Ivy, agus dhan an dolly agad Annabelle cuideachd, tha mi an dòchas gun robh ise ag èisteachd, agus madainn mhath, tapadh leat dha Ellie agus Rory, agus dha Jaya, agus dha Calia Cat, agus Bria. Nise, ma tha sibh airson sgeulachdan eile a chluinntinn fhathast an-diugh, tha Lindy gu bhith ann aig 11:15 le sgeulachdan às a' Bheurla. Ach tha mi fhìn 's Bookbug a' dol a ghabhail beagan fois a-nis agus a' dol a dhèanamh clàradh airson Dihaoine. Nis, tha mise a' falbh. Tìoraidh a h-uile duine is tapadh leibh. Tìoraidh.